Yaklaşık 30 yıldır burada denizcilik yapmaktayız. Bu kadar sert ve agresif bir gelgit olayını ilk defa görüyoruz. Azman çıkan tekneler dikkat etsin madem. 2 dakika içinde deniz aşağı yukarı 80-100 metre gitti ve geldi. Tekrar deniz dolmaya başladı. Çok hızlı ve sert bir şekilde bir gelgit olayı oldu. Umarım peşinden bir sıkıntı olmaz.